Регионти предприятисем, усламҫӑсем, ыркӑмӑллӑх организацийӗсемпе ахаль ҫынсем тулли мар мобилизаципе ҫара кайнӑ ентешсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкартан чӑваш салтакӗсем хатӗрленекен чаҫсене черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Кинемисемпе хӗрарӑмсем ҫыхнӑ ӑшӑ ҫӑм нускисенчен пуҫласа ҫӗрле курма май паракан хатӗрсем таранах ҫак гуманитари пулӑшӑвне тӗрлӗ ыркӑмӑллӑх фончӗсем усламҫӑсемпе район-хуласенчи пуҫаруллӑ ҫынсем пуҫтарнӑ. Пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫрен никам та айккинче тӑрса юлман, кам мӗнпе пултарнӑ, ҫавӑнпа пулӑшнӑ. Пире пӗлтерчӗҫ, пирӗн ҫак мобилизованный салтаксем валли гуманитарный помощь кирлӗ тесе. Вара ӗнтӗ пирӗн патшалӑх салтаксене тӑхӑнтартать, вооружать тӑвать. Анчах та ҫак пирӗн салтаксене кӑнтӑрене илсе каяҫҫӗ терӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсене темиҫе зоны ҫи-пуҫ кирлӗ терӗҫ. Вара эпир ҫакӑнта хутшӑнас терӗмӗр ывӑлпа пӗрле. 12 комплект военной формы илсе партӑмӑр. Ҫак салтаксене ҫак спецоперацинче вӗсене ҫапӑҫма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе шанас килет. Вӗсем пурте киле ҫӗнтерӳпе таврӑнасса кӗтетпӗр. Гуманитари пулӑшӑвне чӑваш салтакӗсем ыйтнипе хатӗрленӗ. Курупкӑсенче ӑшӑ тумтир, ҫыхӑну хатӗрӗсем, тепловизорсем, фронтра кирлӗ ытти япаласем. Кашни партире ҫавӑн пекех ачасен ҫырӑвӗсем вӗсем. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен чунӗсене кӑштах та пулин ӑшӑтасса, вӗсен вӑй-хӑватне ҫӗклеме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ҫак ырӑ ӗҫе хастарсем малашне те йӗркелес тӗллевлӗ. Тулли мар мобилизаципе чӗнсе илнӗ ентешсемпе вӗсем ҫыхӑнсах тӑрӗҫ, мӗн кирлипе май килнӗ таран тивӗҫтерме тӑрӑшӗҫ.